Komið sæl, ég heiti Magni og ég er að fara að keppa í Eurovision. Ég syng lagið Hugaró og ég er að æfa mig. Ég kann lagið, það er bara að æfa þetta staðinn, sko. Kannski gerum við þetta bara á sviðinu. Eru nokkuð þreyttir hérna niðri? Við Heiðrún fengum að kíkja í skemmtilegt partí á Kex Hostel. Kíkjum inn. Hæ, góðan daginn, verið velkomin. Komið inn, viljið kaffi? Kannski kynnið ykkur strákar? Sveinn Rúnar, lagahöfundur. Magni, söngvari. Róland, gítarleikari. Stefán Þór Steindarsson, gítar. Ágúst, bassa. Einar Þór Jóhannsson, á gítar. Og þið flytið lagið Hugaró. Hugar. Eftir hann. Eftir Hann syngur. Og hann syngur. Ok. Þetta er þriðja lagið sem hann syngur til mig, en í fyrsta skipti sem við hittumst. Jaha. Já. Hvernig kom til að þið fóruð að starfa saman, akkurat þessi hópur? Má ég svo ykkur við? Já. Já, ok. Ég held rosalega mikið upp á hann. Alveg bara fanatískt mikið upp á hann. Takk. Af því að hann er mjög sikið. Já, Róland er frábær en á öðru sviðum. Og sem sagt, ég samdi þetta lag við afskaplega svona persónuleg tilefni sem ég svona bara geymi í mínu brjósti. Og hafði samband við Magna og ég sagði hann að þetta væri bara hann ekki neitt. Þetta lag er samið utan hann frá A til Ö. Ég hlusta á diskografíuna hans á YouTube og hann lit undan nokkuð áreynslulaust. Akkur er þú með? Þú hefði einhvern veginn keypt plötuna, sko. Ég hef ekki keypt þetta. Beint á YouTube. Mér finnst þetta flott lag, það greip mig einhvern veginn og ég söng þetta á ensku upprunalega. Textinn er álíka góður ef ekki betri á íslensku. Síðan ákvað við að hafa einhverja fagra sveina með okkur á sviðinu. Ég krafðist þess að hann myndi vera á píanónu. Svona, það er eitthvað töffi að hafa lagahöfundi með. Það er ekki verið gert síðan Valgeir. Já, Valgeir er með, 20 ára. held ekki. Það er ekki fínt. Ætlaðu að vinna? Við erum sammála mitt, Magni. Já. Við erum bara að hugsa góða músík, gott TV og that's it. Bara, þú veist, allt annað er bara eitthvað annað. Ok. Það er eitthvað svona. Jú, cirka bara, sko. Það var samt alltaf í lagi að vinna einu sinni, sko. Já, hann. Já. Ég er alltaf að reyna að halda haus og segja að þetta sé gaman að vera með og allt, en sko, það fer að setjast á sál mína, þú veist, ég er að verða þreyttur á hann, sko. Já. Við verðum á skot. Já, upp í vissuna. Ég er ekki svona þreyttur, en þú veist, það var alltaf í lagi einu sinni að vinna eitthvað, sko. Já, ég er alltaf svo heppinn í þessu. Ég er búinn að keppa Eurovision, vinna tvisvar. Og ég hef aldrei gert Eurovision-lag, ég er búinn að eiga 10 lög. En ég held að líkindin að velgengninni sé bara að hugsa músíkina og vera ekkert að spáði með þau. Það er að drókast skemmtilegt. Maður hittir vini sína og hafa allir smink. Maður fær smink, maður hittir mig. Þannig að maður lítur vel út þetta eina kvöld á ári. Á daginn eftir, bara sefur á nakkanum og sleppur það, sko. Já, þannig að... Við getum látið þetta endast í 2-3 daga. Já, ég er bara að læra.